Değerli izleyicilerimiz, Halk İçin Akciğer Hastalıkları Kongremizin bir başka oturumunda sizlerle birlikte olmaktan dolayı mutluyuz. Ben Ankara Üniversitesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı'ndan Profesör Doktor Elif Şen. Şimdi çok değerli bir konuğum var. İzninizle onu takdim etmek istiyorum. Çok sevgili hocam, Hacettepe Üniversitesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Fuat Kalyoncu. Hocam bugün sizlerle çok merak edilen ve hastalarımızı da çok zorlayan bir konuyu konuşacağız izninizle. Neden uzun süredir öksürüyoruz diye bir oturum başlığımız var. Ben size şu soruyu yönelterek başlamak istiyorum. Hocam neden öksürürüz? Birçok nedenden dolayı Elif. Sebepler o kadar çok ki şöyle bu zamanımızın el verdiğince yavaş yavaş üstlerinden geçelim bunu isterseniz. Bir kere öksürük önemli bir olay. Dünyada insanları doktora götüren bir numaralı neden öksürük. Yaz zamanında daha sağlıklı olduğumuz dönemlerde 10 kişiden biri öksürüyor. Kış olduğu zaman 3 kişiden biri öksürüyor. Kışın özellikle doktora gitme nedenler arasında hep bir numara. Aile hekimi olsun, göğüs hastalıkları uzmanı, dahiliyeci, çocuk hastalıkları uzmanı, meslek. Her doktora en çok öksürükle geliyoruz. Şimdi slaytlarımız vardı. Onları evet. Her öksürük önemli midir? Bence önemli. Neden öksürüyoruz? Yani bu öksürük bir evrimsel savunma refleksimiz. O sayede hayatta kalabiliyoruz. Öksürerek içimize gitmiş olan yabancı bir cismi ya da akciğerlerimizin içinde, boğazımızda olabilen ve hava yolumuzu tıkayan bir ifrazat, bir balgam parçası olabilir, bir yemek parçası, gıda parçası olabilir. Bunları çıkartmak için öksürüyoruz. Bakın, öksürebilen canlılar hayatta kalıyor. Öksüremeyenler pek uzun süre yaşayamıyor. Bu Covid salgınında bile öyle. Ne kadar kiloluysanız, ne kadar çok öksürmenizi engelleyen hastalığınız varsa Covid'i atlatmanız zor. Ne kadar kilonuz iyi, gençsiniz ve kuvvetli öksürüyorsunuz, içinizi o kadar kolay temizleyebiliyorsunuz. Yani öksürük açısından baktığımızda demek ki böyle bir olay. Bir şey daha, bazı insanlar vücutlarını ısıtamıyorlar. Yani tiroid az çalışanlar, kansızlık falan olanlar. Hapşırık ve öksürük vücudunuzu ısıtma için çok kolay bir yöntem. Dolayısıyla böyle hemen üşüyünce, ortamda ısı düşünce bazı insanlar öksürmeye başlar. Vücutlarını ısıtmak için. Kronik hastalığı olan birçok kişide bu olay bir ısıtma yöntemidir demek ki. Vücudumuzun birçok yerinde, yani gözümüz, dış kulaklarımız ve diyafragma zarımız, yani göğüs ve karnımızı ayıran diyafragma zarımızın bütün şu üst kısmında, bu bölgelerimizde her yerde bizi öksürtebilen algılayıcı noktalar var. Kimisi ısı değişikliğine duyarlı, kimisi kimyevi, kimisi bazı iltihabi durumlarla harekete geçiyor. Ama neticede bizi öksürtüyorlar. Yani bu hani göze çok değil gibi görünüyor ama mesela Amerika'da en son düşünün ki yılda halkın cebinden yaklaşık 7 milyar dolara yakın bir para öksürük ilaçlarına gidiyor. Doktorların verdiği ilaçların dışında bir şey bu. Yani neden öksürüyoruz dediniz? Şöyle diyebilirim. Hani ani başlayan öksürüklerle uzun zamandan beri olan öksürükleri ayırabilirsek, ani başlayanlar genellikle işte enfeksiyon, grip, soğuk algınlığı. Aslında bu şu anda pandemisini yaşadığımız Covid de bir tür grip ve öldürücü bir grip tabii ama. Bunun dışında kilo alıyorsunuz, reflü oluyorsunuz, yedikleriniz geri gelmeye başlıyor, o sizi öksürtebilir. Yani 70 kilosunuz, hiç problem yok. 71 oluyorsunuz, geceliğin öksürük sizi uyandırıyor. Aslında bir kilo verdiğinizde bu iş çözülüyor. Yani doktora falan da gitmeye gerek olmayabilir. Kilo önemli burada. Hava kirliliği önemli mesela neden? Kışın, değil mi? İnsanlar için sigara neyse, şehirler, ülkeler içinde kömürden ve yakıtla, enerji arabalardan çıkan kirlilik nedenli olan hava kirliliği öksürtebilir bizi. Ani böyle bir kokuya, kuvvetli, kimyevi bir gaza maruz kalmak. Yani içmiyorsanız işte ne bileyim, sigara içilen bir yer, bir fabrikaya, bir iş yerine böyle bir kimyasal maddeler etkileyebilir. Ani yemek yerken bir şey boğazınıza kaçtı, hava yolunuza, sizi öksürtebilir. Bir de uzun süren öksürükler var. Yani aylar, yıllar, haftalar boyu olabiliyor. Yani bazı insanların
geniz akıntıları miktarı fazla, kıvamı koyu olup insanı çok rahatsız edebilir. Sigara içenler böyle mesela. Kronik sinüziti olanlar böyle, alerjik olanlar böyle. Ya da bulunduğu iş ortamı çok tozlu falan olan insanlar. Ne bileyim değil mi? Fabrikada kimyevi maddelerle, marangozlukta, hani köyde, harmanda, yani böyle tozlu soluyan yerlerde insanların akıntıları daha fazla oluyor. Korumaya yönelik aslında bunlar ama o gıcık öksürük de yapabiliyor. Sigara içenler kronik bronşit, öksürüp balgam çıkartabilir. Bunlar kanıksıyorlar sigara içenler. Ancak sigara öksürüğünün tabiatı değişince dikkatli olmak lazım. Bir sürü akciğer hastalıkları var ya da bronşların deforme olması, bronşektazi dediğimiz bir durum. Bunlar en sık öksürük nedenleri kabaca bunlar. Tabii ki astım hastalığı, yani ayrıca kronik öksürüğün nedenlerinden bir tanesi. Yani şimdi hangi öksürük daha önemli? Vallahi hepsi önemli. Bunu nasıl ayıralım ama yani size ipuçları belki verebilirim. Birkaç günde geçmeyen her öksürük sizi bir doktora götürmesi lazım. Gece uyandırıyorsa, uyutmuyorsa, kusturuyorsa, nefes almanızı engelliyorsa önemli bu. Özellikle bayanlar için biraz da kiloluysanız idrar kaçırtıyorsa önemli. Kaburganızı kırabilir, öksürük şiddetli olabilir. Sosyal ilişkilerinizi etkileyebilir. Şimdi bu pandemi döneminde öksürenler hep Covid gözüyle bakılıyor. Dolayısıyla toplumdan izole ediliyor öksürenler. Yani herkes diyor beni Covid zannediyor. İşte demek ki o kadar çok öksürmeyecek kadar bir tedavi almanız lazım. Ateş, balgam çıkarma, göğüs ağrısı, nefes darlığıyla beraber olan öksürükler. Bunun için lütfen yani bir göğüs hastalıkları uzmanının erişkinseniz ya da çocuk hastalıkları, çocuk göğüs hastalıkları uzmanlarının sizi görmesi lazım. Alerji önemli bir sebep. Yani şimdi ilkbahar geliyor mesela değil mi? Mart'a doğru yaklaşıyoruz. Polen alerjisi olanların gözleri, burnu hapşıracak, etkilenecek, akacak, öksürecekler, göğüsleri hırlayabilir, kaşınabilirler. Demek ki alerji de bir etken. Ayrıca bu pandemi döneminde iç ortamlarda, iş yerlerimiz, alışveriş ortamları, okullarımız, hastanelerimizde eskiden kullandığımızdan daha çok kimyevi dezenfektanlar kullanmaya başladık. Evdeki temizlikler de bazı anneler ya da ev hanımları tarafından abartılı hale gelmeye başladı. Daha çok kolonya falan tüketilmeye. Bunların hepsi de gene alerjik olan insanları etkiliyorlar. Aynı durum bütün iş ortamları içinde geçerli. Hocam tam alerji demişken Covid-19 döneminde maskeleri de tabii hayatımızda olmayan maskeler hayatımıza girdi. Bir yandan da alerjenle temasımız noktasında maske kullanımı konusunda bir şey söylemek ister misiniz ya da eklemek? Yani aslında maske alerjik olan insanlar için de faydalı bir şey. Covid dışında. Polen döneminde dışarıya maskeyle çıkmanız, polen alerjiniz varsa sizin için olumlu bir şey. Sizi ondan da koruyor. Kapalı ortamda da yani bir miktar hani böyle hayvanlara alerjiniz var, küfe alerjiniz var, işte toza. Gene kapalı ortamda da maske sizi bir miktar koruyabilir. Tamamen değil. Maske gözlerinizi, cildinizi, her yerinizi korumuyor. Evet. Yani bunlar bizim kullandıklarımız özellikle alerji için üretilmiş değil ama faydası var. Faydası bir miktar var. Teşekkürler. Gene yani işte evde beslediğiniz hayvanlardan dolayı yani böyle alerji olabilirsiniz. Bunlar da önemli bir neden giderek. Sigara içenlerin öksürüğündeki öksürük karakteristiğinin, şeklinin değişmesi uyarıcı olmalı. Yani her zamanki tabii ki öksürmemek lazım. Normal insan her gün öksürmez. Sigara içmemek bunun şeysi, bu sigarayı bırakmanız ve öksürüğünüzün şekli değiştiğinde mutlaka yine doktora gitmeniz gerekiyor. Şimdi sigara deyince burada bir parantez açmak istiyorum. 1980'lerin başındaki bu sigara, kapalı ortamlarda sigara içme yasağı iyi kötü 2012'ye kadar geldi. Bakın bu Türk Toraks Derneği'nin 2016'da bir Millet Meclisi'ne, bizim Büyük Millet Meclisi'ne hazırladığımız bir raporun şeysidir. 2012'ye kadar kadınlarda, erkeklerde ve genel nüfusta tütün tüketimi azalıyorken 2012'den sonra tekrar yükselmeye başladı. Demek ki yani hükümet ne kim derse desin 2012'den sonra tütün mücadelesini bıraktı.
Yani bu çok kötü bir şey. Her taraf nargile kafe oldu. Yani her yerde sigara içiliyor. Elektronik sigara bilmem ne bir sürü yanlış şeyler girdi işin içerisine. Dolayısıyla bunu bir rapor halinde biz meclise de sunduk ama yani bermutat orada kayboldu gitti. Ama burada hiç olmazsa ben size tekrar o raporu hatırlatayım Türk Toraks Derneği'nin. Paylaştığınız için çok teşekkür ediyoruz. Elektronik sigara hani bu vesileyle konuşmuşken 2013'ten beri Türkiye'de yasak. Her yerde satılıyor. İnternetten ulaşıyorsunuz. Ankara'da, İstanbul'da gidin her yerde alıyorsunuz. Sigara kadar zararlı bir şey. Yani burada devletin caydırıcı bir takım önlemler alması lazım. Ne yazık ki yani öyle konuşmaları falan bırakın pratikte hiçbir şey uygulamıyorlar. Gene bir başka olay ısıtılmış tütün ürünleri. Hep bunlar hepsi insanları öksürten ya da bulunduğunuz yanınızda içtiğinde sizi etkileyen olaylar bunlar da. Hepsi zararlı. Bunların bir şekilde tütün ve işte ona bağlı ürünler, tütün endüstrisinin sizi bir şekilde cebinizdeki parayı alma yöntemleri bunlar. Sizleri rahatsız edecek. Yani bunlara kanmamak lazım. Bunlar şimdi Türkiye'de fabrikada kurmaya çalışıyorlar filan. İnşallah böyle bir yola gitmez yöneticilerimiz. Akciğer kanseri, bu çok sigara içtiği için bizim insanlarımız erkeklerde 1 numara, kadınlarda 2 numara. Meme kanserinin ardından görülüyor. Yani aman öksürmeyen birisinin öksürdüğünde, yani özellikle bir sigara falan geçmişi varsa ya da teması varsa, yani bir gidip de kontrolden geçmesinde yarar var. Hakikaten çok üzücü, tehlikeli bir hastalık. Erken dönemde yakalandığında tedavisi var. Tedavisinin ülkeye maliyeti de var, sağlık sistemine de. Keşke isteriz, gönül ister hiç kimse olmasın ama bizde bu hastalık epeyce yaygın, sigaraya ya da tütün tüketimine bağlı olmak üzere. Yıllardan beri verem hastalığı hani belki artık azaldı diyoruz. Doğru. 1970'lerden itibaren biz Avrupa gibi olmuştuk. Ama bu son 10 yıldır özellikle de göçmenlerden sonra bu verem hastalığında tekrar bir kıpırdanma olduğunu söyleyebilirim. Rakam olarak sadece İstanbul'dan bir örnek vereyim. İstanbul'daki yabancı tüberkülozunun 10 misli arttığını biliyorum ben. Yani kayıtlı göçmenlerde pek problem olmuyor. Onlar tedavi alıyorlar da kayıtsız göçmenler verem olduğu zaman onlar yakalarsam beni sınır dışı ederler falan diye pek tedavi de olmuyorlar. Ortada böyle yani mayın gibi dolaşıyorlar. Bir şekilde yani o kayıtsız göçmenlerin tehlike yarattığını bu verem açısından da bir hatırlatmakta yarar var. Tabii ki bazen öksürüğü biz farklı amaçlarla da sıkıldığımızda, gergin olduğumuzda da kullanıyoruz açıkçası. Bu astım ve Covid'e de bir parantez, bir dakika değinmek istiyorum. Her ikisinde de öksürük, nefes darlığı var. Ama yani astımı olup Covid olanlar ya da astımlı yakınlar olup da kendileri Covid olanlar bu ikisinin farklı olduğunu söylüyorlar. Öksürükleri de, nefes darlıkları da. Astımda öksürüyorsunuz, bir parça balgam çıkartıyorsunuz, rahatlıyorsunuz. Koahlıysanız mesela gene öksürüp bol bol balgam çıkartıyorsunuz. Covid'de balgam çıkarmanız daha zor. Covid'in balgamı böyle silikon gibi. Onun için zaten insanların bir kısmı ölüyor. Hastanede akciğerlerin içi doluyor o balgamla, öyle diyelim. Ve biz de tedavilerle hep bunu yumuşatıp çıkartmaya genel prensip olarak söylüyorum. Tabii hastaların bir kısmı hastanelerde hep Covid yattığı için şimdi gelmeye çekiniyor. Geç kalıyorlar. Yani ben değilsem bile gittiğimde orada hani Covid olmayayım diye çekiniyorlar. Yani astımı, Covid enfeksiyonlarının başında hep böyle risk diye düşündük ama sonra zaman içinde o kadar da büyük bir risk olmadığını öğrendik. Yani hatta astımlarda belki bazı yayınlarda daha hafif bile geçtiğini söyleyebiliriz. Önemli olan burada aşıyı zamanında olmak, maskeyi takmak, kapalı ortam içerisinde yakın temaslardan kaçınmak, öyle diyebilirim. Çoğu yerde de zaten hani acilleri bile Covid'liler için olanla olmayanlar diye ayrıldı hani bazı yerlerde. Belki şey olabilir. Şimdi yani son olarak hani bu öksürüğün alternatif bir tedavisi, işte bilmem ıhlamur mu içelim, soğan mı içine koyalım, turp mu bilmem hani böyle uzadığı zaman yani bilin ki ilaçlar dışında böyle bir tedavi yok. Böyle çörek otu, bal bilmem filan bunların hepsi havacıva. Yani hoşunuza gidiyorsa yiyebilirsiniz. Dengeli beslenin ama yediğiniz içtiğiniz bir şeyle
Yani siz öksürüğü tedavi edemezsiniz. Kendiliğinden geçiyorsa ayrı, kendiliğinden geçer. Bu şekerli, ne bileyim işte baharat, acı, alkol içeren bazı tedavi olduğu söylenen şeyler sizi biraz ısıtabilir. Isıttığı zaman biraz daha kendinizi iyi hissedersiniz. Ama hastalığı tedavi etmez. Hastalık neyse o devam edip gider. Yani öksürükle ilgili ben böyle bir kısa bir size sohbet yapmak istedim. Şimdi gelen sorular varsa Elif Hanım buyurun konuşalım. Evet, Fuat Hocam bu ayrıntılı ve kapsamlı açıklamalarınız için çok teşekkürler. Aslında çok anlaşılır hale getirdiniz neden öksürdüğümüzü. Ama şöyle bir sorumuz var. Acaba ısıtılmış tütün ürünlerinin zararları neler olabilir? Ona değindiniz çünkü görece yeni tütün ürünleri ve bu aslında tütün ürünü satışı için geliştirilmiş bir farklı yöntem demiştiniz hocam. Bununla ilgili bir sorumuz var. Evet, ne gibi zararları olabilir? Yani bunlardan kaçınmamız gerektiğini de vurguladınız. Bunlara değinmenizi rica edelim. Yani şimdi normal sigarada yakarak içiyorsunuz tütünü. Elektronik sigarada da yanma olayı var. Burada yanmıyor. Tütünü koyuyorsunuz içine. Isıtılıyor belli bir dereceye kadar. Siz onun aromasını alıyorsunuz. Ama gene bir takım zararlı maddeler içinize gidiyor. Yani çevrenize de çıkıyor. Yani işte bu daha az zararlı hemen bir tane tütün endüstrisi getiriyor. Valla yani hepsi bunların zararlı. Tamam sigarada 4000 taneden fazla, 4000'den çok madde var. İşte ne bileyim elektronik sigarada 200'den fazla madde var. Ama neticede bu sizin akciğerlerinizi, damarlarınızı, vücut sağlığınızı etkiliyor. Yani bu daha az zararlı, bu daha çok zararlı. Bence bu konu çok lüzumsuz bir tartışma. Yani düşünün ki bir apartmandan 20. katından atlamakla 10. katından ya da 5. katından atlamak arasında hiç fark yok. Tepe üstü aşağı çakıldığınızda sonuç aynı olacaktır. Dolayısıyla hepsinin zararlı olduğunu söyleyeyim. İlave olarak ısıtılmış tütün ürünlerinde o böyle bir dolma kalem gibi düşünün. İçine konuyor tütün. Tütünün yerine bazı narkotik maddeleri de koyarak kullanabiliyorsunuz. Yani tütün dışı narkotik tarafına doğru da sizi kaydırabiliyor. Bu nargile için de böyle. Nargile içenlerin bir kısmı üzerine böyle maraşotu falan bir takım narkotik içerikli eklemelerde yaptıklarını hep herkes söylüyor zaten. Biliyoruz da bunları. Nedense bu gibi konularda hiç araştırma falan pek yapılmıyor Türkiye'de. Yani bu nargilecilik sektörü de bir ayrı oldu. Her yerde doldurdular. Ama bunların yani bence yani zararlı bir şey olduğunu size söyleyeyim. Normal bir yerde bu kadar çok nargile içilen serbestçe bir şeyin olmaması lazım. Hele bizim kanunlarımıza göre bence kanun dışı yani. Evet, çok teşekkürler hocam. Aslında programımızda yarın tütün ürünleriyle ilgili bir başka oturumda yine ısıtılmış tütün ürünleri konusuna da değinilecek. Kongremizi takip edenlere bu oturumu da izlemelerini öneririz. Evet, bir başka sorumuz var hocam. Aslında izah ettiniz ama ne zaman doktora gitmek gerekiyor? Öksürük koruyucu bir refleks. Onu söylediklerinizden gayet açık olarak anladık ama ne zaman uyarıcı olmalı ve ne zaman gitmeliyiz diye soruluyor. Bence birkaç günde kendiliğinden azalıp geçmiyorsa, size zarar veriyorsa, yani uyutmuyorsa, sosyal ilişkilerinizi etkiliyorsa, kusuyorsanız, başınız dönüp düşebilirsiniz. Yani işte bir idrar kaçırıyorsanız, size bir şekilde zarar veriyorsa, günlük işinizi yapmakta zorlanıyorsanız, ateş, nefes darlığıyla beraberse falan mutlaka doktora gidin. Yani gerek yok bunu daha fazla sürdürmenin. Hocam bir sorumuz daha var. Tabii malum Covid-19 dönemindeyiz. Bir türlü pandeminin de sonunu göremedik. Umutlarımız bu yönde ama bir izleyicimiz de 3 hafta önce Covid-19 atlattığını, öksürüğünün azalmakla birlikte devam ettiğini söylüyor. Tabii akciğer tutulumu da artık malum yine hastalarımız da sürecin nasıl ilerlediğini biliyorlar. Akciğer tutulumundan endişeleniyorum. Bunun için bir tetkik yaptırtmam gerekir mi diye soruyor. Şimdi Covid olduğunuzda akciğeriniz tutulabilir. O nedenle gittiğinizde acilde veya normal günlük poliklinikteki doktorunuz sizi dinliyor. Şüphelenirse akciğer filmi çektirebilir, akciğer bilgisayarlı tomografisi çektirebilir ve bunu rahatlıkla anlar.
genellikle bu akciğerinizin tutulması yani ilk bir hafta 10 gün içerisinde ortaya çıkan bir hadisedir. Haftalar geçtikçe akciğerinizin tutulma durumu tutulsa bile daha iyiye doğru gidecektir. Her halükarda yani gereken bir takım tedavilerimiz var. Bunları yapacaktır. Tabii ki bu tedavilerin hastaneye yatış ya da yoğun bakıma yatışa kadar sizi götürebileceğini küçük bir yüzdede, genellikle de aşı olmayanlarda yani olacağını tekrar altını çizmek isterim. Aşılı olup da hastane yatış ya da yoğun bakıma gidiş sadece bağışıklık sistemi çok baskılanmış bir takım hastalıkları olan özel bir grup için yani olduğunu söyleyeyim. %90 aşısızlar için yani hep görüyoruz. Ama Covid'i öyle ya da böyle geçirdiniz. Öksürük olabilir. Yani Covid sonrası öksürük diye bir şey var. İnsan böyle hafif astım gibi oluyor bazen. Ya da o akciğerin içerisinde kalan balgam tıkaçları koyu. Onları çıkartana kadar, temizleyene kadar o öksürükleri bir nevi bir zorlamalı temizlik yani gibi görün. O esnada da sizi rahatsızlığınızı azaltıcı, bu temizleme işini daha kolaylık verici bir takım ilaçlarımız var. Onlarla sizi rahatlatabiliyoruz. Bu öksürük Covid sonrasında bazılarında aylarca sürebiliyor. Evet hocam, teşekkürler. Sanıyorum bu ortak yakınmayı yaşayan birçok izleyicimiz vardır. Onları aydınlattığınız için sağ olun. Bir başka sorumuz daha var. Hocam kronik öksürük dediğimiz bir izleyicimiz soruyor. Ben aylardır öksürüyorum. Hatta bu Covid döneminde çevremden de bu konuda çok uyarı aldım, bir test yaptır diye defalarca test oldum ama bunun alakası yok. Daha önce bana hava da vermişlerdi, inhaler tedavi diyor izleyicimiz. Bundan da yarar görmedim. Gece uykularımı da bölüyor. Nasıl bir çözüm arayabilirim buna diye sorarlar. Yani aylarca devam eden, gece uykudan uyandıran öksürük. Evet. Yani bunun en sık sebebi, temin de konuştuk, astım olabilir. Veya hani reflüsü astımla birlikte olabilir. Alerjik bir nezle, rinosinüzit dediğimiz geniz akıntısıyla birlikte olan bir durum olabilir. Bunun için doktora gidecek. Yani doktor göğüs hastalıkları uzmanına başvursun ve yani gereken tetkikler neticesinde ilacını alsın. Bu tedavi olabilecek bir şey. Çok enderi nadirattan inanın öksürüğü kontrol altına almakta zorlanabiliriz. Yani böyle hastalarımız da var ama bunlar çok küçük bir grup. Genellikle bunların çoğunu artık tedavi ediyoruz. Onlar için de ne gibi seçeneklerimiz var? Yani zorlandığımız olgularda yapabileceğimiz bu alternatif yöntemleri söylediniz zaten, ıhlamur, bal vesaire, ama onun dışında... Yani elimizdeki ilaçlar dahilinde yapabileceğimiz öksürüğü kesebiliriz. Yani öyle her zaman için elimizde ilaçlarımız var. Tabii bizim hep hedefimiz tedavi ederek, ortadan kaldırarak öksürüğü kesmek. Sadece öksürüğü sebebini devam ederek öksürüğü kesmek hoş bir şey değil. Yani 100 yıl önce eroin öksürük ilacı olarak çıkmıştı. Öksürüğü kesiyordu. O zaman verem de bir numaralı nedeni. Veremi tedavi edemiyordunuz ama öksürüğü kesince bulaşmayı da azaltıyordunuz ama bu bir tedavi değildi. Birkaç yıl sonra zaten eroinin mahsurları da anlaşılınca böyle bir kullanımdan kaldırdık. Yani şimdi böyle bir tedavi yöntemini kullanmıyoruz. Veremi tedavi ediyoruz bugün için gibi. Bu bütün hastalıklarda da bu durum böyle. Tabii bunlar zaten kontrole tabi ilaçlar. Yani buradan vermemiz gereken mesaj bir hekime başvurmak gerektiği, kendi kendimize çözüm aramak yerine sebebinin ortaya konulması gerektiğini söylemek lazım. Hocam kanser konusuna değindiniz. Ona kısaca bir daha vurgu yapmak adına ben bir soru sormak istiyorum. İzleyicilerimiz için de faydalı olabilir. Öksürüğün karakteri değişince, var olan öksürük değişince özellikle sigara içenlerde bunun kanser belirtisi olabileceğini söylemiştiniz. Kanser riski dediğimizde kimlerde bunu düşünmek gerekir? Yani hangi izleyicilerimiz eğer öksürük yakınması var ama arttıysa kanserden şüphelenebilirler? Yani öncelikle her türlü tütün ürününü tüketenler, yani sigara ve nargile işte diğer hepsinden olabilir. Veya kendi sigara içmese bile, yani bunu birçok bayanlarda görüyoruz değil mi? Evlenene kadar babası, evlendikten sonra kocası zehirliyor. Evet. Şimdi yani orada pasif sigara içiciliği dediğimiz o olay
veya iş yerinde belli maddelere maruz kalabilir bu insanlar, değil mi? Onların öksürmeleri ve kansere eğilimlerini ne yazık ki günlük yaşamda hep görüyoruz. Normal olarak sizin öksürmemeniz lazım. Hani böyle çok rahatsız edici. Ama normal insanda günde birkaç kere yapabilir, geçebilir. Bu önemli değil. Sürekli saatte bir böyle gece gündüz oluyorsa mutlaka bir doktora gideceksiniz. Bunun ciddi bir nedeni olabilir. Bu nedenlerden bir tanesi de kanserdir. Hele ki sebep varsa yaşamınızda mutlaka ihmal etmeyin. Yani olabilir. Bakalım, olmayabilir, önemli bir şey. Sorun değil. Siz de kontrolünüz olmuş olursunuz. Yani arabanızı götürüyorsunuz. Siz arabanız kadar kıymetli değil misiniz? Kesinlikle haklısınız. Doğru. İnsanlar kendi sağlığını ihmal edebiliyorlar. Çok teşekkür ediyoruz Fuat Hocam. Çok sık karşılaştığımız bu öksürük yakınması hakkında bizi çok ayrıntılı bilgilendirdiniz. İzleyicilerimize de oturumumuzu takip ettikleri için teşekkür edelim. Kongremizin devamındaki oturumlarda kıymetli bilgilerini paylaşacak hocalarımızla devam edeceğiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.